Энэ гоё манай республиканский ипподром. Одоо гоё газар майн һалажа байна даа. Круг есть. Гоё газар. Уг нь стандартна 1600 гээшэ гү даа. Энэ трибунань иимэ. Энэ гоё юумэ. Һэргээгээд, бариха юумэ бариад. Энээн дээрэ наадая, Сурхарбаан наадая. Гансашье Сурхарбаан бэшэ, элдэбын наада үнгэргэжэ байха газар лэ даа. Энэтнай манай бэшэ гэнэ. Хаанашье баруун тээхи юм даа, зоной гэнэ лэ даа. Харыт, энэ центральный трибунань манай. Тэрэ талаһаань хэдэн мянган зоной һуухаар место байна даа. Эндэнь иимэ гоё талмай. Энээн дээрэ барилдаа үнгэргэдэг байна. Һур харбаан гээд лэ бүхы юумэ, юушье үнгэргэжэ болохо байна. Энэ ганса центральный иимэ томо, энэ доронь томо кафе, столоваяшье гэхээр. Энээн соо целая организация, Центр национальных видов спорта гээд нээхэд. Эндээ барилдажа, һур харбажа, морилдоо хэжэ, элдэбын наадан, фестиваль хэжэ байхаар гоёл газар лэ. Энэ нэгэ баруун талань трибуна. Эндэ ябажа зөөгөө минии. Ямар томо трибуна гээшэб. Энэтнай ганса талань, хахадынь. Энэтнай баруун тала, нэгэ хахадынь. Энэ центральный трибуна. Тэрэ саанань үшөө зүүн талань эхин. Баһал иимэ томо юм. Эндэтнай арай бүхы Бурятияһаа ерэһэн зонууд лэ булта суглараад лэ гоёор наада хэхэ газар лэ. Манай гулваа Арадай Хурал, ноёд һайд. Энээнээ амидаруулхын түлөө ормын олоёл даа. Ормын олохоор лэ байһан байха лэ даа. Хэды жэл, 10 жэл, хэды жэл майн иигээд байна юм. Үндэһэн тамираа дээшэнь саашань ябуулха, һэргээхэ гээ хадаа энэ газар лэ амидаруулха надо. Энэ юунэй арда юм, трибунын арда юм. Олон, олон юутэй. Конюшни байна, элдэбын байранууд байна. Бүхы юумэ хэрэгтэй юумэ хуу байна. Хэды конюшни юм.